Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 4 of Lovely Writer. Of course, we're seeing Jean and Nupsip get closer. We still don't really know much about Nupsip, so I still want to keep an eye on him because sometimes it feels as if it's maybe he views Jean as almost an idol and inspiration and that he is attracted to him, and then sometimes I'm not sure if there are other motives behind it because this show is trying to highlight the kind of industry as a whole. Their product placement is so incredibly smart, by the way, so smart, and I wish more shows did it like that in a very subtle way. I think we would like it even more and appreciate it because it hits you stronger than it being thrown in your face. Oh, and yeah, Jean being sent all of these sex clips. I feel sorry for all of you that maybe have watching it and your parents walk in. I hope no one's parents have walked in. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. You going to answer that? What? Is that Harry Potter beanies on the wall? I see Slytherin. I'm okay with that. Who says it's Tom? See? It's a good thing you didn't answer that with an angry tone. Oh, at the gym. ไม่เป็นไรครับอันนี้ได้เราบิกันอยู่หรอใช่แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะลูกหายหน้าหายตาไม่กลับบ้านเลยนะเรา What do you want, mother? ช่วงนี้ทิ้งปั่นต้นกระบะอยู่กับแม่สบายดีนะ Does he have a tattoo on his side? นึกว่าลืมแม่ลืมพ่อไปแล้วนี่ป้าออนเขาก็ถามถึงเราอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่รีบกลับไปหาเลยจีนป้าออนขอคุยด้วยนะลูกน้องจีนคิดถึงจังเลยลูกหายหน้าหายตาไปเลยกลับมาเยี่ยมป้าบ้างสิครับเดี๋ยววันไหนจีนกลับบ้านแล้วจีนจะไปหาป้าออน Yeah, you've got a whole mouth full of toothpaste. Why don't you just go and spit it out? ไว้มาป้าจะทำอาหารให้กินดีไหมครับป้าออนน่ารักที่สุดเหมือนกันคุยกับแม่เราเถอะป้าขอไป Bust ก่อนนะ some รักษา moves. สุขภาพด้วยนะป้าจ้าอ้อนเก่งนะเธอเนี่ยออนที่ไหนล่ะแล้วนี่พ่อพี่แจ๊บเป็นไงบ้างเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละไอ้เจ้าแจ๊บ Yeah, I really wanted to spit out that toothpaste. เลิกงานมาก็เล่นเกมคลุกอยู่แต่ในห้องพ่อบ่นทีก็ตึงใส่กันทีโอ๊ยแม่ละเหนื่อยแม่อย่าไปบ่นเยอะบ่นเยอะแต่เร็วรู้ป่ะ She's a parent. She's supposed to. Yeah. She's supposed to do กิน this. เส้นต่อดีกว่าแล้วเราเนี่ยก็กินข้าวมันตรงเวลาด้วยนะเธอครับแม่ด้วยนะรักษาสุขภาพด้วยฝากบอกพ่อพี่แจ๊บด้วยนะกลับบ้านด้วยล่ะได้ว่างเมื่อไหร่ I like that we got a bit of his home life dynamics here. They seem to actually be a very loving family. Wait, this is in the evening of when he's going to see his friends. เฮ้ยต้องทำไมอ่ะออกเลยนะผมเห็นคุณจีนบอกว่ามีนัดอ่ะ Yes. แต่ยังไม่ออกไปสักทีผมเลยเข้ามาตามนะครับก็นี่ไงกูกำลังแปรงฟันอยู่นี่ไงเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกแล้วไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆแปรงเดี๋ยวจะเป็นแผลเลือดออกเดี๋ยวไม่สะอาดเอานะ Oh, okay. นี่นะกูจะบอกอะไรให้นะแปรงสีฟันที่กูใช้เนี่ย Oh, here comes the product placement. กว้างแถมขนแปรงยังปลายเรียวนุ่มแล้วก็แน่นอีกด้วย Again, it's smarter than usual. อ่อนโยนต่อช่องปากแน่ This one is more in your face, but it's still done smartly. ขายเก่งนะครับเนี่ยพี่ตั้มเพิ่งบอกผมมาว่ามีลูกค้าแปรงสีฟันติดต่อผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ Wow. คุณจีสนใจมาเป็นกับผมไหมเฮ้ยเลิกแซวออกไม่ได้แล้ว Yeah. And he just happened to get a job presenting for Toothbrush. ออกไปถามจริงนี่ไม่มีใครแบบเล็งๆไว้บ้างหรอ Yes, there is. จริงเดี๋ยวนี้
ว่าเดิมเหรอเฮี้ยกว่าเดิม Oh. เอ้ยกูล้อเล่นมันต้องดีกว่าเดิมสิวะโอ้โหหุ่นดีผิวดีขนาดเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละไอ้ตั้มมึงไม่ต้องมาแอบพวกกูเลย I don't know why this guy feels like sleazy businessman. ก็มีนะแต่กูไม่มั่นใจเลยอะช่างมันเถอะ Do you find her a bit too cool? Maybe too above your league? เฮ้ยว่าแต่ไอจีนมันลืมปะวะ มันไม่รู้หรือเปล่าวะว่านัดเนี่ย ลืมอีกแล้วเหรอ โอ้ He didn't forget. There he is. นี่ โทษทีว่าคุณบล็อกติดอ่ะจะมา เนี่ยพวกกูเนี่ยกำลังเมาส์มึงมันแบบมันมากอยู่พอดีเลย Technically not. มาอะไรกูเนี่ย It's kind of mentioned him. ชน The swallow. ไอจีน ชีวิตมึงเป็นไงบ้างวะ แฮปปี้ดีหรือเปล่า ทำงานไปวันๆนะมึง Yeah, I wouldn't say he's แฮปปี้ happy. เท่ามึงล่ะ Maybe ได้ busy. ข่าวว่าจะแต่งแล้วนี่ นี่พวกกูเนี่ยต้องกราบขอบคุณมากเลยนะ ที่พวกมึงเนี่ยรู้เรื่องกูเนี่ย ปกติรู้อะไรที่ไหนเนาะ แหมกูก็อัปเดตชีวิตพวกมึงอยู่ห่างๆนั่นแหละ ตอแหล ตัวเองเนี่ยคนส่งข่าวให้มันวันๆนะมันรู้อะไรที่ไหนเนี่ยไอจีนอ่ะแม่งขุดกิจกรรมนิยายมัน Well, he's kind of ใช่ busy. มึงเขียนนิยายเหรอเห็นหวานบอกนิยายอะไรวะนิยายรักเหรอ Well, here we go. ฟิลๆ Yeah, นั่นแหละ trying to explain what she นิ writes. ยายวายจ้ากูเนี่ยติดตามอยู่นะจีน See, and then จี she น tells everyone. มากไล่ตั้มมันเพิ่งบอก His reaction was a bit strange, that จะได้ guy. ทำเป็นซีรีส์ด้วยนะเว้ย The quite big build guy. ไม่ได้ขนาดนั้น นี่ แล้วก็มีน้องนับสิบมาเล่นด้วยใช่ปะกูเนี่ยนะแบบกรีดบ้านจะแตกอะเธอไม่ไหว Oh, she definitely ships it. โหรู้สิกูเนี่ยแบบShe's got a little crush. เบาได้เบาจริงผมมันก็นั่งอยู่เนี่ย หัวอะไรนี่เพื่อน This is a friend. Yeah, his reaction. He's gonna ask him something. มองเลยไว้ก่อนกูมีอะไรติดหน้าเฮ้ยเท้ากูก็จะถามเฉยๆไว้ว่าอันนิยายวายของมึงอ่ะคืออะไรวะก็นิยายผู้ชายได้กันไง Shut up. Let him say it. นี่แหละมึงวันในละครชายหญิงที่ดูนั่นแหละแค่ตัวเอกอ่ะเป็นผู้ชาย2 คนมึงนี่เขียนอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ Technically, anyone's capable of writing stuff like เป็น that. จีนเกย์อ่ะเกี่ยวอะไรวะเดี๋ยวนี้นิยายแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิง Yeah. Also, it's not your business to know if he's gay or not. Or maybe you're just very curious because, you know, maybe you think you have a chance with ดู him. หวานผิดปกตินะหน้าตาจิ้มลิ้นจิ้ม Very masculine and femininity. Here we go. ผู้ชายที่ไหนก็หวั่นไหวแหละพ่อเนี่ยพ่อหัวเฮ้ยแต่จริงไอเนี่ยมีกลิ่นมาตั้งแต่มหาลัยแล้วนะไม่เคยมีแฟนเลยนะเว้ยแล้วตอนนั้นนะผู้หญิงน่ารักมาจีบแม่งเต็มไปหมดสุดท้ายมันก็ไปเทเขาหมดไอ้แคท ใช่น้องแคท หรือว่า Guys, you're supposed to be ชอบ his ผู้ชายแต่ตอนนั้นวะ friends. Also, I don't even think he knows what he likes at this point. So how are you เป็ all นได้ supposed to นะเว้ย know? พวกกูโอเคแล้วจริงๆเนี่ยพวกกูจินมากด้วยเดี๋ยวกูช่วยจินแบบมึงกูไม่ติดอะไรเลยแฮปปี้มากมึงเป็นได้เลยเนาะจินมาก Yeah, no. I understand that she's trying to be supportive, and technically they are. I don't like how they went about it, because that whole masculine and femininity thing is really quite annoying in a general sense anyway, because that's you put in a stereotype that if you are more feminine or effeminate, that you're more likely to be gay. That is definitely not true for a lot of people that I know. I know quite a lot of what we call camp straight men. And also, even if he is, why does him being effeminate all of a sudden? I don't know, it's just very weird. And then she's into shipping, which, you know, you expected someone to know what he was up to because he is a well-known writer at this point. And that Korn was maybe a bit too interested and curious. Not sure with that character, maybe he makes another appearance.
but also it feels as if they're teasing him, but he's confused, so he might take this the wrong way. เป็นไม่เป็นนี้กูต้องมาบอกพวกมึงด้วยเหรอ Let's see, he's. คิดดูแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องของพวกมึงนี่ I mean, then he's not. No, no. Do you view him as a dragon? And he hit it. So weird. Let's. ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหล Oh, he's drunk. เจ็บอยู่ไหนอะ The person he calls has to be the person living with him. ไม่เมาอะไรวะ เมาสินะ เจ็บอะไร It's interesting that he asked, yeah, look, I know they live together, but still, for him to contact him, you know. ก็ไอ้พวกเพื่อนขี้เสือกทั้งหลายทั้งปวงอยู่กันเต็มไปหมดอะเอาเป็นว่านะถ้าน้ำเฉียบไม่มารับนะกูจะนอนอยู่ตรงนี้แหละไม่กลับ ผมขอคุยกับพี่ตั้มหน่อยได้ไหม ได้เลยครับผมคุณนักเฉียบตั้มน้องก็คิดถึงอยากคุยกับมึงอ่ะ Yeah, he didn't say he missed him. ฮัลโหลฮัลโหล พี่ตั้มตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย อยู่โรงแรมแอลอ่ะ It's very concerned for him. ไม่ต้องมาก็ได้นะมันน่าจะเพ้อไปเรื่อยอ่ะ คุณฝากดูแลจีนด้วย ผมกำลังไปอ่ะ Yeah, of course he's gonna make it. He's kind of. He's starting to get a bit obsessed, I feel, with Jean. นับสิบทำไมเมาขนาดนี้ล่ะครับไอ้ตั้มอ่ะไม่กินอย่างนั้นอ่ะพี่ตั้มไม่กินดื่มเหรอ Oh, shut up. ยกก็ยกแดกเองก็บอกคุณให้ดื่มด้วยนะนับสิบก็เมากันขนาดนี้แล้วน่าจะดื่มพอกันตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ นานๆเจอเพื่อนฝูงทีเนาะไอ้หวาน Oh, they're all passing out. เอ้านี่ค้างไปแล้วไอ้จินก็พึ่งไม่ได้ Oh, oh. ขอโทษนะสิกูก็เริ่มมึนๆแล้วอะแล้วพรุ่งนี้กูมีงานเช้ามึงเอาไอ้จีนกลับห้องได้เลยเนาะงั้นผมขอพาจีนกลับก่อนนะครับ I don't know why you're so angry with him. At the end of the day, they're also all drunk. พี่ See? ตั้มผมเอารถมาส่วนรถจีนฝากพี่เคลียร์แล้วไปคืนที่คอนโดด้วยละกันพรุ่งนี้ออกแต่เช้าก็ไปก่อนหน้านั้นสิฝากไว้ที่เคาน์เตอร์คอนโดก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาAlso, ผู้จัดการคนนี้เนาะ yeah, he can't be driving, so how's he gonna do anything with Jean's car? Here he is again. ตอนกูถามเสือกมากระอึกกระอักนี่ถ้าเป็นมันก็ตอบมาให้จบๆก็ได้ปะวะเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าจะรับไม่ได้ มึงจะเค้นถามน้ำเชี่ยนักหนามันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่อยากเอาเรื่องตัวเองตลอดเวลา True. He's speaking the truth there. ทำไมไอ้เหี้ยเพื่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วปะวะ Yeah, but you also don't know how your friends are going to react and if they will accept you. You're saying it. แค่นี้เองเพื่อน But he doesn't know that. ต้องมาหลบๆซ่อนๆมันเรื่องน่าอายตรงไหน มันก็มีเหตุผลของมันแหละของแบบนี้ต้องใช้เวลาปะวะแล้วมันจะเล่าหรือไม่อยากเล่าเนี่ยมันก็สิทธิ์ของมันแล้วมึงอ่ะเป็นเพื่อนมันมึงควรจะเข้าใจมันนะเว้ย I get that Korn might just be concerned for him, but he is trying to just get an answer out that maybe Jean doesn't even know himself. งั้นกูไปละดูแลคนอื่นแทนกูด้วยพรุ่งนี้กูงานเช้าอ่ะ โอ้โหไอ้สัส ทิ้งกูอีก Poor Tom. I don't know. I just. It feels like he's also another one like him who gets a lot of pressure put on him. แล้วนี่รถมึงเหรอมึงไม่มีรถเนี่ย When did he say that? เมาแล้วมีความจำดีนะ Oh, here we go. See?
จีนอย่าซนครับ I'm interested in how that's naughty. แฟนให้มาเหรอ นี่คุณจีนอยู่กับผมมาเป็นเดือนขนาดเนี้ย ยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมเนี่ย Yeah, I mean, he hits on you every single day. ก็มึงหล่อ ก็ต้องมีคนชอบอยู่แล้วนี่ Here's these insecurities coming out. ขนาดกูยังชอบเลย There's a confession. คุณจีนชอบผมเหรอครับ See, this confirmation from him, even though it's a drunk one, it will now change the dynamic. เรื่องกูพูดไม่จริงเหรอ Because he's actual got verbal confirmation เมา now. พูดความจริงกันไม่เป็นหรือไงฮะ It's true, drunk people tend to tell the truth. แล้วคุณจีนชอบผมตรงไหนเหรอ Your nipples. No. ไม่รู้เลย Well, he definitely loves your face. ก็มึงหล่อดูดิตาก็กลมโตขนตาก็เรียงกันเป็นแฉก He's actually going into detail what he likes about him. ยังเป็นสันโดษขนาดเนี้ยปากเนี่ยเป็นกระจับไหนดูฟันซิ See the straight and white, yeah. กล้ามเนี่ย Oh. มันเป็นหลอนๆเหมือน Well, you also have muscles. And now he's just being horny. เหมือนอะไรนะครับ Like he wants to lick them? I don't know. เหมือนพระเอกที่หลุดออกมาจากนิยายวายสักเรื่อง Yeah. That's that thing that he does all the time, that gulp, where he's nervous or turned on. Oh yeah, he doesn't know that. He's been giving him ideas on how to write his next เริ่ม novel. เห็นข้อดีของคนเมาแล้วสิครับ Problem is, he's sober and he's drunk, and that's just a really messy thing to do. I'd be very careful getting into a situation like this. See, I like that in the actor, Nupsip, we're getting kind of lost here, but จะทำอะไรครับเนี่ย confusion and maybe a bit of worry that he might be taking advantage of Jean. ผมไม่รู้ครับ He wants ไหน consent. บอกช่วยได้ก็จะช่วยไง He wants you to verbalize ก็สัญ consent. ญาไง จีน Yeah, he's drunk and he knows that he'd be taking advantage of you. ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย They've dressed the actor Cal really nicely here. จีนใจเย็นครับ Get off there. ใจเย็นครับจีนจีนใจเย็นหน่อยดิครับ Yeah, this is definitely about consent. He's very uncomfortable because he's drunk. He wants him to be sober and confess how he feels that way. Because then it will be more genuine. Because then he can't take it back and say, oh, I was drunk. มึงเลิกถามกูได้ปะกูรู้นะมึงอ่อยกูอะหรือมึงจะบอกว่าที่ผ่านมามึงคิดกับกูแบบพี่น้อง No, he sees you as a พี่ lover. น้องหาเลยวะ ที่ผ่านมาผมไม่เคยคิดกับคุณ
จินแบบพี่น้อง Yeah, definitely not. แล้วแม่งคืออะไรวะ ผมแค่อยากรอวันที่เราสองคนพร้อมมากกว่านี้ This is actually really nice what they're doing for the character of Nopsip. You would expect it to be a bit of the other way, because you know in other BLs they get drunk and they take advantage of someone. In this, he's genuinely wanting a connection that's not based on a one night สับสนวะ fumble. กับเรื่องไหนเหรอครับ กับ He wants their relationship to mean something. จีนไม่เป็นไรนะครับ This is a really nice job they're doing in how this is written. Yeah. And you also feel really sad for Jean. I feel like he's been alone or lonely for so long, and feeling like that is yeah. คืนนี้มึงนอนกับกูเลยปะ See? แค่นอนอ่ะ He just wants to be กู held. ไม่อยากนอนคนเดียว But also, you have a bed, by the way. You don't have to sleep on the floor. You both are gonna feel so เออ uncomfortable. ด้วยได้ไหมอะบางที This is Jean's loneliness kind of seeping out. He's insecurities about himself. It's a really actually sweet, tender moment, and I'm really glad they're adding even more layers of these characters, because I think they've done a good job already, and this is even more. But get on that bed. เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนทำไมเหรอครับ Yeah, what about it? ให้มันแล้วๆไปเนาะ คือยังไงพวกเราก็ผู้ชาย Oh, here comes this macho thing that he does. แต่เมื่อคืนเนี่ยคุณจีนจูบผมตั้งหลายรอบนะครับ คือมึงก็ผู้ชายกูก็ผู้ชายแล้วอีกอย่างนะกูเมามากด้วยเมื่อคืนอ่ะ อย่าไปคิดมากเลยเนาะ Oh, he'll think about it. คิดสิครับ หรือว่าคุณจีนไม่คิด ไม่กูไม่คิด Yeah, you were thinking แต่ about คุณจี it. นไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับ เมื่อคืนน่ะ He's such a tease. เออ กูคิด แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรปะวะ อีกอย่างเดี๋ยวมึงก็ต้องย้ายออกกันด้วย Oh, yeah. You did tell him to move out. Thanks for the reminder to him. งอนเลย Because he's sad. ก็เมื่อคืนกูเมามากกูไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อคืนน่ะ คุณจีนบอกชอบผมแล้วนะ Yes, you did. ชอบเหรอใช่ครับ คุณจีนบอกชอบผมแล้ว นี่คุณจีนอยู่กับผมมาเป็นเดือนขนาดเนี้ย ยังไม่รู้อีกเหรอพวกผมมีแฟนหรือเปล่า And here comes the little flashback moment. ขนาดกูยังชอบเลย มึงพูดไม่รู้เรื่องอะเนี่ย Nope,
He's อ telling อกไป you เลย the นะ truth. วางห้องกูไปเลย ไป Mm. ก็ได้ครับ แต่ผมจำไม่ลืมนะ Yeah, he technically has that over him now because he's heard the confession, even if he won't admit it. It means he knows he has an actual chance with Jean. I wonder how early Tom got up. Go get your kid. Uh-uh. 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 Are you right-handed? As if that's the noises you would hear. With your shitty hand now. Just realised, growing up, they used to have this weird thing about what ear you had your ear pierced, and if it was left, you were gay, and if you had both, I think you were a pirate. I can't remember, but I remember that as a kid. Are you hungry? He's got really, really nice cheekbones. Is he hoping that Nupsip is asleep? They do think about it one another a lot. A lot. Isn't this your house? Why are you hiding? Yeah, that's gonna hurt. I mean, it was also on top of his arm, not the underneath, yeah. The fact that he was trying to hide from him. Oh, product placement. นี่มันเยอะไปแล้วเนี่ย มากูทำเอง Oh. อยู่เฉยสิครับ I mean, yeah, he is right. Let him do it. Of course it's going to burn. It was boiling water that poured all on your hand and arm. ตรงนั้นแหละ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 โอ้โอ้ไปหน่อยไปหน่อย If anyone walked in and just heard that, they would be thinking something else. คุณจีนเนี่ยไม่ระวังเลยนะครับ อยู่นิ่งนะครับ ใช้ตัวเนี้ยมันจะเหนียวหน่อย I bet it's sticky. ตรงนิ้วด้วยตรงนิ้วตรงนิ้ว Yeah, it does really burn. ถ้าไม่อยู่เฉยเนี่ย จะเจ็บนะ ให้กูอยู่เฉยได้ไงเจ็บขนาดเนี้ย
Oh, here we go. Okay. Are you just gonna keep rubbing him? แล้วคุณจีนไปพักนะครับเดี๋ยวผมทำเอง I mean, he's very attentive towards him, so we have to give him that. But this is what you get for sneaking around in your own property. You've not done anything wrong. Oh, did you like that? What are they going to do about the living situation? Is he going to change his mind in this episode? This was genuinely just a solely Gene Nupsip episode, more or less. I think they want to build up on the two's relationship for us as an audience member. What are you thinking about? Okay, they are showing a bit of where it was bad. มาคุณอามินอยู่เฉยสิครับคุณจีนไปพักนะครับ And also, this is what I mean. Okay, ผมขอถามให้คุณจีนหน่อยได้ไหมคุณจีนรู้สึกยังไงอะหลังจากที่ผมย้ายมาอยู่ด้วย he didn't feel alone. ไอ้ตั้มเหรอมึงใช่เบอร์ใครโทรมาวะเนี่ย มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ กูอยู่ใต้คอนโดมึงนะเนี่ย Oh yeah, he didn't get his message. นี่มึงไม่ได้ฟังวอยซ์ที่กูส่งไปเลยเหรอ โทรศัพท์กูร่วงน้ำพัง นี่ก็เพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่มา แล้วก็กูโทรหาชิปมาด้วยเมื่อกี้ ไอ้ตั้มเดี๋ยวนะ รีบมาแล้วกันมึงอ่ะรออยู่ข้างล่างนะ Yeah, he's gonna have to say he wants him to stay. Is he going to say it? รับเสร็จคุณจีมีอะไรเหรอครับ He was afraid that he would have left already. เปล่าอะแล้วนี่มึงจะไปไหนอะอ๋อจะลงไปหาพี่ตั้มนะครับคุณจีมีอะไรหรือเปล่าเปล่าไม่มีอะไรคุณจีนดูง่วงอยู่เลย No, he was fast asleep. แต่ผมลงไปหาพี่ตั้มก่อนมึงNothing? ไม่มีอะไรอ่ะ Yeah. มึงไปเถอะ You need to speak your mind. Yeah, go and do it. I feel like they're supposed to be at a casino in the 50s and swing dance with this music. See, this is the nupsip I don't like. This attitude towards other รี people. บเก็บของใช่รีบไปของมึงไม่มีเยอะใช่ไหมเก็บของทำไมอ่ะไอจีนถวายให้กูมารับมึงครบเดือนหนึ่งแล้วนี่ก็โดนจองพักชั่วคราวแวะมึงแล้วเนี่ยไอจีนเนี่ยมันรักความเป็นส่วนตัว
มึงก็ต้องเข้าใจมันหน่อย No, he actually really likes มันคง having ไม่อยากให้มึงอยู่รบกวน company. มันจริงๆแหละ พี่ตั้มพูดมากอีกแล้วนะพี่ จู่ๆมึงหยิบอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย See, this is what I mean. I don't like how Nupsip talks to him. And as your manager, you shouldn't be acting like this นิสัย around เป็นยังไง him. ผมรู้ ไม่ต้องให้พี่มาบอกหรอก ไอ้จีนช่วยกูหน่อยเร็ว นี่พี่เรียกจีนลงมาเหรอ เฮ้ยกูไม่ได้เรียกกูลงมาเองแหละ ไม่ง่วงเหรอครับ ผมบอกแล้วไง No, don't change your personality now. เดี๋ยวให้นอนแล้วกันเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนไปขึ้นไปคุยข้างบน And as his manager, you should be a bit more firmer with him and not allow him to speak to you like this. No. ก็ถ้ามึงจำเป็นจริงๆอ่ะกูไม่ได้ว่าอะไรหรอกจะถามจริงทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่ขนาดนี้อะ Oh, that. เพราะผม I like you. ผมชอบจริงๆครับ So, I mean, we could all write this part. And then the overextended pause that they seem to do. ชอบอะ ครับ ผมชอบจริงๆนะ Oh, he was about to smile then. Here it comes, here it comes. This was an episode genuinely just solely about Jean and Nupsip. It was a representation, I feel, of Jean's loneliness, as well as his confusion. When it started, when he went to see his friends, and they were kind of teasing him, he got so annoyed because it was true. He did like a guy, and it's not something he's used to, at least expressing his feelings. We've seen him quite closed off in private, and Nupsip has kind of wormed his way in, but he's happy about that. And the loneliness that Jean has felt is starting to disappear. Again, it was highlighted throughout that he likes his privacy. You know, he kind of dumped the girls, or he never had the girlfriends. He was always by himself. He works a lot, you know, alone when he writes. So he's never really had that person. And I think for him, he's never realized how much maybe he needs someone like that in his life, or at least he's open to it. And you can sense that sadness over him. He doesn't want Nupsip to leave, but he also knows he can't force him to stay. And him, I think, realizing he truly has enjoyed that comfort of someone being there, someone he can come home to and not feel lonely, because it is a lonely thing to come home to someone and no one be there. And that repetitive cycle of coming home and no one being there, you can try and hide that, oh, you don't need people, but sometimes you do. Sometimes you need, you know, to talk to someone else. But I don't like how Tom gets treated. It's the same as him. They get treated really bad. Now, I have obviously no idea how the actors treat their managers, but I'm guessing there's some little bit of truths into how people speak to their managers in this show, but in an exaggerated manner, because it's still a show. The product placements in this, there's quite a few, but they were done quite smartly. And again, I like it when it's not really thrown in your face, or it does that kind of ridiculous, let's just go to that one item. Again, some were a bit more in your face, but in a general sense they weren't. The toothbrush moment was pretty funny.
just because that was a clear, obvious product placement, but I still liked how they did it. You know, he kind of explained. It was good. I liked it. Having a drunk Jean, I say this a lot. A drunk mind speaks a sober tongue, and that is the case here. You know, he constantly told Nupsip Pubes Hansen that he liked him. There was obviously something that he wanted a hug. He didn't want to be alone, and the whole idea of consent. Nupsip constantly wanted consent from Jean, but he wanted him sober. He did not want to do anything with him drunk, so that one, they both feel guilty. He doesn't feel like he's taken advantage of Jean, but also then Jean can't take back what he said, because when you sober up, you tend to do that if it's something uncomfortable or, you know, scenario like that. And thankfully, he didn't pressurize Jean. He kind of told him to take his time. I really like that, the whole use of consent and talking to a person that you like without just rushing into a drunken fumble is really good. And I'm glad that they brought this up, because, you know, sometimes in shows the BL they'll kiss or they'll do something, and it's kind of not okay to have that. And I like that we had this where he kind of turned him down, but it wasn't as if I'm not attracted to you. It's I want to make sure that you are sober, you feel these things, and we both have a mutual consent. I'm glad that we are seeing a bit of Nupsip seep out. You know, he's kind of I don't like the way he talks to Tom or to other people. He's kind of really sharp, unfriendly, and I'm glad that they're allowing Jean to see that. Doesn't mean it's a turn off, but he can see that he has that type of personality that maybe sometimes he might get a bit too aggressive or too obsessed. The preview for the next episode looks like it's actually going to be quite interesting and quite drama filled. I mean, he more or less, he said, I like Nupsip. He wants to court him. So there's going to be some sort of issue there, because we know the relationship is actually not between the two actors, and instead it's from someone behind the scenes. And I really like the build up of the relationship. You know, again, it was just essential for these two characters. We had Tom and, you know, their friends, but this was solely for the two main actors to really build on their characters, for us to get to know them a bit better and the relationship, and see that it's started to build into a relationship. We've got to the stage now where they've said they like one another, and maybe in the next episode they will start a relationship or some form of it, but it has to be on their terms. But I'm not sure, because it looks like Nupsip is kind of wanting Jean's approval, and Jean looks upset, and I'm not sure if he's upset because someone's asking Nupsip on a date, or because he's being surrounded by people and he doesn't want people to know his life. He is very private, and in moments like this you don't want people to know all of your life stories or all about you. But unfortunately for these two, it will come to a head at one point, because people will start to see them, and if they want a relationship, even if it's in secret, you know, they have to be very careful. And Nupsip's not exactly careful. He's very much quite upfront about stuff. But I like the writing, I like the director, and I like the characterization. I feel like it's kind of using the tropes already, but then trying to twist them in a way that really works for the show. And because it's them, there's a show within a show in this, that works even better, because we're getting that whole, when they dip into that show reality, to then what actually goes on behind the scenes and in these actors and these crew members, these managers' lives that are not actually what we see on camera. Oh, and Jean's home life. He seems to actually have a really loving family. So that was nice to get that side of him. But again, he's such a closed-in person that I'm glad he's got someone he maybe is starting to see a bit more than a friendship in, or even just someone he can talk to, because it doesn't seem like he likes to communicate much. He's very introverted. Thank you for watching. That was Lovely Writer episode 4, and I will be back next week with episode 5.